Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Motor Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Di mana hari ini bersamaan dengan berapa hari bulan? Bersamaan dengan 9 hari bulan 12, yaitu hari Sabtu tahun 2023. Jadi Alhamdulillah hari ini kita akan share. Ada satu kereta Exia nih di hadapan saya nih. Kereta Exia nih kita scan tidak ada polkot, tapi aircon tidak hidup, kompresor tidak hidup. Kompresor tidak hidup nih banyak sebab Boleh jadi juga PCB. Tapi macam-macam lah kita akan bahas lebih lanjut. Tapi sebelum itu saya berpesan pada diri saya sendiri, apa-apa pekerjaan yang baik dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sebelum saya membahas apakah masalah yang di kereta, kita pergi sana di kereta ini, kita scan dia. Apa yang kita scan di sini tidak ada polkot. Kameramen, sebelum kita ke carta aliran, kereta ini tidak ada polkot, kompresor tak jalan. Kita tengok. Tengok. Engine oke, gearbox oke, ABS oke, betul lah? Electronic power steering oke, IMO pun oke, SRS oke. SRS ini mananya belon, airbag. Jadi sekarang masalahnya kereta hidup. Nah, kamera nih. Tengok PCB on. Tengok. Blower jalan Kita ambil satu tisu ataupun kertas lah. Kita ambil kertas terus sekejap blower jalan blower jalan. Ini kita ambil tisu Dah tahu harap dah ada ingusnya nih kereta nih. Orang. Demi konten. Nampak jalan Pasal dalam kamera mana nampak, benda tu tak nampak. Okey, saya kasih laju. Nampak? Jadi ini kereta, blowernya jalan, AC pun jalan, betul? AC jalan thermostat regulator full, betul? Tapi apa yang jadi? Kalau kita nampak adalah masalah apa dia? Nih, kompresor tidak jalan. Kameramen boleh nampak kompresor? Tuh, nampak, kasih flash dia. Nih. Nampak? Nih. Tak jalan, nampak? Magnet tu tak jalan Okey. Ini kalau kita nampak di sini, kita cek relay, betulkah dia masalah relay ini? Kita tengok kalau ini, tengok kameramen sini, MG cut CLT ini misalnya magnet clutch. Yang inilah 1 2. Okey. Jadi magnet clutch ni ada apa? Ada warna nih, warna putih nih. Soalannya sekarang betulkah betulkah relay saya masalah, pressure switch saya masalah, PCB masalah. Kenapa kompresor tidak boleh jalan? Banyak sebab. Salah satunya adalah yang seperti saya jelaskan tadi, boleh jadi juga gas tidak ada, tapi ini gas ada. Nampak? Kameramen? Tengok, gas ada, betul lah? Okey. Kalau yang kedua, kompresor juga tidak jalan disebabkan oleh kameramen sini. Nampak pressure switch tu? Nih pressure switch. Nih. Boleh jadi juga pressure switch masalah pressure switch nih. Nih. Boleh jadi pressure switch masalah. Betul? Tapi kalau masalah pressure switch, kompom akan keluar polkot. Betul? Okey, wiring kita tidak tengok, tidak ada yang putus. Selalu terjadi wiring putus. Yang ketiga. Yang keempat, selalunya juga masalah. Kalau kereta Biba, Mybi, selalu masalah yang ini. Kalau tidak jalan kompresor juga boleh masalah kepada yang ini. Thermostat regulator yang biru-biru nih. Adjust sejuk nih. Ini tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Kita cek tidak ada masalah. Blower ada kan? Sudah jalan. Okey, ini tidak ada masalah. So, apa masalahnya? Okey, yang ketiga, yang seterusnya aku tak tahu yang keberapa sudah. Bila kita directkan kompresor ni kita direct ini wire ni. Ini kompresor ni dia jalan. Nampak? Okey, coba tengok kameramen, saya kasih direct dia jalan, betul? Okey, sekarang dia tidak jalan Kita direct. Okey, kita direct sini dia tidak jalan. Okey? Tapi kalau saya direct dia berjalan lah. Mananya wiring dengan magnet okey. Nampak jalan? Jalan tengok berpusing Tuh. Tuh nampak berpusing Off. Jalan? Jalan. Tengok tangan saya sini, kameramen. 87 yang ini. Nih. Ini 30 nampak menyala. Tuh, kameramen kasih dalam flash dia. Mungkin dia dalam kamera tidak nampak. 87 ada. Okey. Nih. 85 ada dari kunci ini. Tengok kameramen sana.
85 saya kasih aja nih. Oke. Nah, sini. Nih, 85 ada. Ini 8 dari ECU ada. Tunggu. Nampak? Hijau. Merah dari kunci. 30 fuse dia nih. Ada tuh menyala. Jadi pergi kompresor. Betul? Tuh, hidup. Jadi soalan sekarang kalau salahkan relay, relay pula ada bunyi. Ini ada bunyi. Tengok. Ini kaki 85. 86. Kameramen dekat sini. 85, 86. Ini tengok sini. Ini 87 yang pergi kompresor, ini 30. So sekarang kalau kita dengar sini, kita matikan engine dulu. Oke. Oke, sekarang kalau kita bilang relay rosak, bunyi juga nih relay. Coba saya pergi sini ya. Saya letak mic sini, dengar Tuh. Dengar ada bunyi? Saya ambil saya punya mic nih lah. Ini mikrofon saya letak. Betul, hidup? Betul? Oke. Jadi sekarang kalau dari segi logik macam tiada masalah ini. Kenapa tidak boleh kompresor rusak? Jadi jawaban kepada masalah ini sebelum kita membahas semua masalah ini, apakah masalah PCB, adakah masalah gas tidak ada, tapi gas ada, adakah masalah pressure switch, adakah masalah kalau dia ada amplifier macam Wira, macam Iris, macam Nissan Urban, dia ada amplifier Econ, mungkin kita boleh salahkan amplifier, tapi keretanya tidak ada amplifier. Jadi untuk membahas dan merumuskan semua masalah tadi ini, kita pergi diagram. Oke. Pergi diagram sinilah. Oke, di diagram ini kalau kita nampak, hari ini sebenarnya masalah dia hanya di kompresor. Kameramen tengok sini, fokus pada kompresor. Betul? Ini kompresor. Betul? Ini di atas adalah fan motor. Fan motor tuh yang inilah. Mungkin ada yang tidak tahu. Yang tahu tuh diam-diam lah. Oke. Yang fan motor yang inilah namanya disebut fan motor. Ini fan motor nih. Ini di bawah nih. Ini. Apa? Fan motor nih. Nih, yang motor kipas tuh. Oke, blower tuh yang di dalam tadi lah. Fan blower blower motor yang di dalam cabin tuh lah. Ini blower motor. Oke. Masalah kereta ini datang, kalau kita nampak kereta Exia nih, dia cuma masalah kompresor. Tapi saya membahas fan motor, blower motor sebab apa? Saya takut nanti ada setengah-setengah kita netizen di luar, mungkin bukan masalah kompresor. Kompresor jalan, fan motor pula tak jalan. Fan motor jalan, kompresor jalan, ini pula tak jalan. Jadi bila saya bagi satu kali rangkum semua ini, insya Allah kamu boleh solve sendiri. Ataupun mungkin mekanik di luar, ataupun siapa mungkin boleh sharing knowledge, ataupun kita sama-sama belajar. Ya, sebab kena ingat blower demi fan motor, kompresor blower dia masing-masing ada relay. Ada relay fan motor, ada relay kompresor, ada relay blower. Jadi untuk membahas relay-relay ini ada kaki 85, ada 86, ada 87, ada 30, betul? Oke, kamu mungkin ada yang setengah-setengah tidak paham apa bani 85, 86. Oke, kameramen, kita ada satu relay transparent ini asas kena paham dulu relay. Oke, kameramen fokus. Saya tidak tahu laser saya terlampau terang atau tidak. Tengok perkataan 30 itu nampakkah? 30. Tuh. Tidak nampak ya? Terlampau kuat ini laser dia. Saya pakai laser yang satu. Dia memantul cahaya dia, terlampau kuat. Oke, ini laser yang biasa punya. Saya tidak tahu yang merah punya bolehkah tidak. Oke. Oke nih. Alright. Oke. Ya bang, saya tengok dulu. Oke. Kameramen tengok kaki 30 nampak? Kasih flash dia. Kaki 30 nampak? 30. Tuh. 30 nampak? 30. Oke. Kameramen 30 nampak sini? 87 nampak nih? 87 nampak nih? 87. Nampak? 86 nampak? 86. 85 nampak? Oke. Kita buat macam inilah. Ini lebih kurang seperti inilah. Oke. Ini relay. Oke. Hiraukan yang kaki tengah. Ini dia 87. Ini 87, 87E. So dia ini sama saja. Cuma dia lebih kaki satu lah. Oke. Yang ini atas 85, 86. Tak kira terbalik pun tidak apa sebenarnya. Tapi kita ikut cara apa yang dia tulis sini. Tengok kameramen sekali lagi. 85. 86 adalah input signal. 185 ini daripada, kalau kompresor 85 ini daripada mana? Daripada kunci. Sekejap saya tidak tulis ini. Daripada kunci. Ini tertinggal satu ya. Oke, daripada kunci. Yang ini kunci nampak? Mana kunci itu? Ini. Kita looping sinilah. Ini kita looping kunci di sini. Ini positif Positif. Ini positif. Oke. Oke, kalau kita tengok relay kompresor tadi.
Oke, relay kompresor ini 85, 86, 87 dengan 30. So ini 85 ini daripada kunci. Betul? 86 ini ada daripada ECU, betul? ECU, betul? Nih, nampak? ECU, nampak? Kemarin mana? ECU 86. 30 itu adalah direct battery. Tuh, nampak? Direct battery, betul? Nampak? Dia ada fuse masing-masing, yang tanda S ni fuse, Ini ada fuse-nya sendiri. Cuma dia tidak melalui kunci. Kunci ni yang ini. Jadi bermakna ada dua positif. 30 adalah output nih. Untuk looping dengan 30, untuk looping 30 ke 87 dia perlukan current positif dan negatif. Oke, positif sudah dari kunci, negatif daripada ECU. Oke. Untuk relay ini berfungsi, ya, untuk relay ini berfungsi, relay kompresor, kita cerita kompresor saja, saat kompresor saya tidak jalan. Oke, dia perlukan banyak sebab. Oke, kompresor mau jalan yang pertama sekali, PCB mesti mau oke. Oke. Gas mesti mau ada. Pressure switch mesti mau bagus. Oke? Sudah tuh? PCB tahu kan? PCB ini panel board control. Oke, PCB itu yang ini. Mungkin ada lagi yang tidak paham kah? PCB itu yang ini ya, PCB board. Yang disebut PCB board itu yang ini ya. Nah, mungkin ada yang tidak paham PCB board yang ini. Oke? Ini dikenali sebagai PCB board. Ini PCB ini. Semua ini pergi kaki, pergi ini AC semua ini. Adjust ini apa semua. Blower disebut PCB board. Dia datang panel control board untuk aircon. Disebut PCB board. Jadi sekarang ini. Sekarang sudah paham 86 ini adalah daripada ECU. Jadi ECU nih untuk hantar. Sekarang ini kaki 86 nih. Untuk hantar signal negatif ke relay kompresor. Dia pasti ada PCB oke. Gas ada, pressure switch oke, baru engine oke. Kalau engine panas dia tidak mau juga, engine oke. Jadi ketika semua syarat ini dipenuhi, semua syarat ini dipenuhi, ini satu PCB oke, gas ada, pressure switch oke, engine oke, ada lagi satu disebut sebagai thermistor. Thermistor oke. Thermistor duduk dekat cooling coil tuh. Oke, yang duduk sensor dekat cooling coil, yang ini PCB di dalamnya ada thermostat regulator. Ini bersambung semua nih. Thermostat regulator. Oke, thermostat regulator macam saya cakap tadi inilah. Thermostat regulator tuh yang adjust sejuk. Yang ini. Adjust sejuk inilah. Seperti ini kameramen. Ini disebut adjust sejuk. Adjust sejuk nih yang warna biru makin ke kanan makin sejuk. Jadi thermostat regulator berhubung kait dengan thermistor. Kalau itu rosak pun kompresor tak mau jalan. Jadi soalan dia sekarang, mana satu masalah ini, takkan mau ganti semuanya kan? Oke, syarat untuk ECU hantar signal negatif ke kompresor relay ini, dia mesti memenuhi syarat tadi. Pertama, thermostat regulator mesti mau sambung, gas mesti mau ada, pressure switch mesti mau oke, sambung engine mesti mau oke, thermistor mesti mau oke, dan yang paling terakhir adalah wiring tak boleh, wiring mesti oke. Oke, 5 semua nih. Kesemua tadi ini yang saya nyatakan, gas ada, PCB oke, pressure switch oke, engine tidak panas, thermistor bersambung, wiring oke, akhirnya barulah dia bagi signal negatif di mana? Kompresor punya. Bayangkan, kau ingat senang-senang kah ECU mau bagi negatif nih? Dia perlu penuhi nih PCB, maknanya thermostat regulator kalau rosak dia tidak hantar juga. Gas ada, kalau tidak ada dia tidak mau hantar juga. Pressure switch rosak pun tidak mau juga. Kalau engine panas pun tidak mau juga. Thermistor tidak sambung dekat cooling coil pun kompresor tak mau jalan juga. Wiring ada putus pun tidak mau juga hantar signal negatif. Oke, jadi itulah antara ECU akan hantar signal negatif, barulah kompresor itu jalan. Nampak? Jadi sekarang untuk lompat sekejap, minta maaf, kita pasal kita dua dalam satu, alang-alang kita sudah lukis. Untuk relay pen motor pun dia lebih kurang sama. Oke, kaki 87 mesti keluar pergi pen motor. Yang grounding direct. Kompresor pun sama. Relay pen motor tengok, 85 dari kunci, sama juga dia punya aliran. 85 dari kunci. 86 adalah daripada ECU. Untuk relay pen motor. Ya, dari ECU, negatif dia daripada ECU, tengok. Ada dua tuh, pen motor pun dari ECU punya negatif, nampak? Lepas tu 87 keluar, 30 tu direct battery, nampak? Direct battery, tuh direct battery. Barulah bila kau on sejak PCB, otomatik pen motor akan pusing. Oke? Jadi relay pen motor
dapat signal 86 ni ada dua. Kalau kita belajar saya ulas dah. 86 ni ada dua. Dia ada dua dapat sini. Satu daripada PCB tadi. Yang kedua kalau enjin panas yaitu ECT sensor. Okey. ECT sensor akan bagi maklumat ke ECU. Kalau enjin panas dia relay yang sama dia pakai. Maknanya 86 ni input dia dua, 86. 85 dia statik lah, dia sentiasa on. 87 dia sambung, 30 ke bateri. So sekarang persoalan dia, apa kaitannya dengan kereta ini dibahas semua. Sebelum kita ke kereta sana, masalah dia sekarang kecil saja, tidak payah ganti kompresor, tidak payah ganti PCB ini. PCB tak payah ganti, gas pun ada, pressure switch pun kita sudah tes oke, engine pun tidak panas, thermistor oke, wiring oke. So apa masalahnya? Masalahnya di sini, nampak? Di relay kompresor saja masalahnya. Ini sih masalah dia. Tapi kalau kita tes pakai alat tadi dia bunyi tik tik tik, betul? Oke. Sebelum kita ke kereta, kita akan bahas pula relay blower. Tadi relay pen motor. Sekarang relay blower pula begitu. Untuk relay blower pula dia on, negatif nih. Oke, dengan resistor, dia duduk di bawah kabin. Resistor dia kawal negatif blower motor nih. Ini motor, blower motor. Dia kawal negatif, positif dikawal oleh relay blower. Relay blower ni, tengok ni 87 blower. Sebab itu positif relay dengan fuse yang jaga, negatif dikawal oleh resistor. Resistor pula dapat grounding daripada PCB. Kau on saja PCB pergi on, blower jalan, resistor pun jalan. Dalam masa sama dia akan adjust berapa laju kau mau. Yang mengukur segala kelajuan itu disebut resistor. Oke, saya rasa kita tidak fokus pada dua ini, kita fokus pada relay kompresor. Sebab kereta ini datang kompresor tak jalan. Oke, jom kita tengok sini. Macam mana cara kerja relay itu? Oke, kameramen, sini. Kita tengok ini relay, walaupun dia relaynya tidak sama ya. Oke, sekarang ini begini. Alright. Oke, kameramen boleh ke sini ya. Oke. 8 untuk kereta Biba. Inilah 30. Ini 30. Oke, sekejap. Laser pun okey kan ya. Sekejap, saya tengok dulu laser saya. Laser yang satu terlampau terang. Oke. Ini 30. Ingat 30 ni tidak ikut kunci ya. Yang ini 87 pergi kompresor. Yang ini 85, 86. Tak kisahlah ditebal. Yang penting ada positif, ada negatif dia jalan. Jadi sekarang ini kita mau tengok on kunci. Kalau kita tengok relay dia ini. Kalau kita dengar tadi sudah kita uji kan. Dia hidup. Oke, sekarang ini kita tengok. Relay ini di dalamnya ada lidah. Betul? Nampak lidah ni? Perhatikan lidahnya. Ini. Nampak ni? Dia punya kontaktor tu. Nampak? Tuh. Apabila saya aruk ni. Nampak? Ni nampak ni. Jadi masalah dia sekarang kita letak 85 dengan 86. Betul? Kita ambil 85 dan 86 yang ini. 85. Tengok saya kameraman fokus dulu. Di sini. Oke, sini 86 negatif. Oke. Sebab relay ni hanya fungsi bila ada positif negatif. Lepas ni test pen saya ni boleh tengok link tu ada saya bagi. Saya bagi link siapa nak beli. Oke, saya bagi positif. Ini lidah di dalam ni akan bersentuh dengan 30 dengan 30 dengan apa? 30 dengan 87. Oke, tengok. Nampak? Kameramen tengok sini, tengok. Tengok Tengok, nampak dia? Nampak? Nampak dia touching di sini, nampak ni? Ini. Nampak Saya bagi negatif Nampak? Nampak ni? Inilah yang menyambung 30 pergi 87 tadi. Nampak? Nampak? Tuh. Yang kamu dengar? Nampak? Oke. Jadi yang ini case-nya, dia cuma tidak transparan sama juga. Ini nak sambungkan 30 ke 87, dia perlu arus negatif dengan positif. Ini negatif 85. Sini pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau di situ jangan terbalik-terbalik, dia ada memang gunakan test pen ini. Siapa nak beli ini ada kita share di dalam Tengok, ada bunyi kan? Ada bunyi, betul? Dia ada bunyi, cuma tak nampak itu dia punya lidah lah. Macam ini kita nampak kan? Sekali lagi kita ulang. Bukan senang walaupun nampak simple. Siapa yang kata dirinya itu sudah 10 tahun tu, tak apalah. Tengok saja kalau mau tengok kan. Yang rasa diri hebat tu tidak payah tengok pun tidak apa. Kita ini share saja. Jadi insyaAllah kalau kita belajar tentang relay ini begitu. Ini nampak? Ini 87, ini 30. Contoh. Nampak? Jelas gitu. Dia nak sambungkan 30 dengan 86. Dia perlu ada arus positif dengan negatif 87 dia. Jadi sekarang isunya, kalau dari segi logik dia, relay ini tak rosak. Tetapi sebenarnya dia rosak walaupun dia bunyi.
Jadi macam mana kita mau menentukan dia rosak dengan tidak rosak? Kita ambil relay yang ini, relay ini oke. Oke, kita ambil ini negatif. Pomen satu orang. Satu orang pomen. Oke, sekarang kita akan gunakan macam mana kita mau tahu relay itu bagus ke tidak bagus. Kita ambil ini continuity. Oke, pegang. Oke, siapa ada yang begini boleh tes ya. Nah. Oke, menggunakan ini multimeter boleh kita tahu relay bagus ke tidak. Saya akan ini negatif, ini grounding, negatif, oke. Oke, kameramen boleh fokus pelan-pelan. Oke, ini negatif saya sudah jepit, betul? Dia keluar hijau. Oke. Menggunakan multimeter pusing ke ohm, ini ohm. Ohm ini ada keluar bunyi bip. Coba kasih sentuh dulu. Tadi kalau dia bunyi itu mananya oke relay. Sekarang kita tengok. Sambung, ada bunyi bip ke tidak? Walaupun dia ada bunyi, tapi tidak ada bunyi bip. Oke? Kita ambil relay yang ini pula, yang besar. 85 dengan 86. Ini dengan ini. Betul? Kameramen tengok 85, 86 nampakkah? 85, 86. Oke, kita jepit. Alright. Ini kau sentuh ini dengan 87. Ini 87, 86 sentuh ah. Ujung sama ujung. Oke? Nampak? Tuh, tengok kameramen tengok bunyi bip tuh. Nampak ah? Oke. Alright, mungkin orang kata itu relay besar, mungkin begitu. Oke, kita tengok relay yang bagus. Ini relay baru. Ini relay baru, kaki dia sama betul, cuma color yang lain. Nah, satu negro, satu orang putih. Lebih kurang gitu, tapi fungsinya sama. Oke, kita akan uji relay tersebut. Oke, kita jepit sini negatif, ini test pen negatif. Kalau tidak ada cap-cap punya, kau ambillah negatif. Ambil di body, oke? Kita akan sambung. Oke, tengok. Dia pusing ke tidak? Nampak? Ada bunyi bip? Nampak? Nampak? Ada bunyi bip. Mana relay oke. Oke. Oke, jadi kita uji relay yang satu tadi, ini satu. Kita uji yang rosak satu kali lagi, kasih kompon betul-betul. Oke. Pun ini pun mana-mana pun boleh, kita balik janji ada positif negatif. Oke. Tidak bunyi ya, tengok tuh 0L, infinity. Out of label. Macam-macam lah, yang penting dia ada bunyi bip. Jadi dia rosak. Jadi masalah di kereta, walaupun dia bunyi begini, ini cara ujian yang pertama. Cara ujian yang kedua, ya, cara ujian yang kedua begini. Kalau kita mau tahu dia hidup ke tidak, dia akan keluar warna macam mana mau cakap apa? Oke, contoh kita ada test pen yang inilah, ini negatif. Oke, kita akan sentuh di sini kalau dia keluar positif, tapi kena masuk 2 wire lah. Kalau kita tidak ada multimeter. Contoh dia sekarang macam ni. Input dia kasih hold dulu, saya bikin dulu contoh kita siapa yang ada test pen, sebab saya nak promote dia test pen ni, saya banyak gunanya. Kasih pause dulu sekejap. Bagi yang tidak kenal ini test pen, saya ada buat video tau. Boleh beli di channel tu, boleh tengok dia punya. Oke, sekiranya kamu tidak ada multimeter macam saya punya, kamu buat saya wiring macam ni. Oke, satu positif sini, kaki 85, negatif ni saya ambil dari sini, boleh juga pakai jepit 2 ni, pakai lidah buaya ni. Oke, 2 ni positif negatif sudah on sekarang. Sekiranya relay itu bagus, dia akan untuk pengetahuan kalau kita sentuh begini dia keluar hijau, perasaan? Hijau Oke, betul? Kalau dia keluar ini dia keluar merah, betul? Merah Kameramen nampak? Macam nampak merah dia tu. Oke, merah. Jadi apabila positif dengan negatif dia sudah bersambung. Kalau dia relay ini bagus, positif di sini 87, oke, ataupun 30 sini. Oke, 87 ini pergi kompresor kan nih. Oke, dia mesti menyala merah kalau dia oke. Sekarang tak menyala merah, nampak? Kalau dia betul ini relay oke, dia akan menyala merah macam ni. Ini saya sentuh sini mesti menyala merah. Dia tak menyala merah. Mananya masalah. Dia mesti menyala merah begini di yang kaki 87 ni. Jadi kita tengok relay yang bagus. Oke, jepit. Oke, 830. Oke. Lepas tu jepit. Ini negatif ni untuk test pen ni memang sudah negatif, kita lekat saja. Oke, tengok apa bezanya? Menyala kah tidak? Nampak? Menyala kan? Merah. Tadi tidak menyala. Jadi ini menggunakan test pen. Yaitu pertama positif bawa pergi kaki 830. Oke. Positif lagi bawa pergi kaki 85 ini. Negatif ni boleh juga guna jepit. Saya punya ada jepitan, boleh juga buat jepitan buaya di sini terus negatif. Baru letak test pen tu di sini. Nampak? Nampak ni. Kalau dia relay tu okey, dia akan menyala merah.
Kalau dia tidak ada signal apa-apa, namanya relay oke. Jadi mungkin ada orang tanya, alah, senang cerita ganti jalan relay. Itu kalau kita tahu sistem. Kalau kita tidak tahu dia punya diagram, boleh pening juga. Jadi untuk mengenal pasti, dia punya jawaban masalah ini, bunyi tidak menentukan dia relay itu oke. Ada orang cakap, kalau bunyi itu relay oke lah. Macam ini kan. Dua-dua pun bunyi, betul. Ini kalau kita dengar bunyi dia, tadi pun bunyi juga. Sekali lagi kita ulang. Mungkin ada orang cakap tak dengar betul. Oke, kita dengar bunyi ya. Ini mic, sekali lagi saya ulang. Saya sengaja ulang-ulang semua, bukan daya tangkap tidak sama. Ingat? Ini pun bunyi. Cuma bezanya ini tidak bersambung kaki 87 dengan 30. Ini pun bunyi. Itu bunyi. Kalau mau cerita pasal bunyi, dua-dua pun bunyi. Jadi sekarang ini, faktor kedua kompresor kita mau cek dia oke kah tidak, kita hidupkan aircon dengan keadaan relay kita cabut. Kameramen sini, kita relay cabut. Kena ingat kaki 87 yang ini pergi kompresor, betul? Saya direct tengok kompresor sana. Dengar. Ayo, saya direct sana dengar. Nampak? Itu 87. Kameramen sini. Yang mana yang ada tembaga itulah 87 dengan 30. Ini adalah direct. Ini 30 tidak ikut kunci. On kunci, daun kunci tetap dia akan on. Dia daripada fuse. Yang ini adalah daripada kunci. On kunci baru on. Kameramen satu orang. Komen. Saya on dulu kunci ya. Saya on. Kameramen saya tengok. Oke. Jadi 85 ini dia ikut kunci. Oke. Mana yang on off ikut kunci itu dipanggil sebagai 85. On. Sebelah sini. Tengok. Ini off. Tengok sini. Ini kau nampak lampu nih. On. Off. Ini 85. So, yang ini kalau kita tarik ini sebelah sini, kalau kita begini, yang ini 85, yang ini 86 dari ECU. Jadi hati-hati bagi begini ya. Ini untuk yang profesional siap. Ada benda 86 ini kalau kita direct salah bagi positif, boleh terbakar ECU dalam. Sebab kaki 86 ini daripada ECU. Kita ada jumpa 2-3 kereta, dia berani buat macam saya juga. Tapi mungkin kesilapan dia tidak tahu mana 85, 86, dia bagi direct positif, terbakar itu ECU di dalam. Jadi jangan buat sembarangan, kena pasti dulu mana 85, 86. Oke, sekali lagi. On. Mana yang bertukar color itulah 85, mana yang tidak ada warna apa-apa itulah ECU. Oke, sekarang betulkah selepas kita ganti relay benda ini oke semua? Jadi kita akan ganti relay yang oke nih. Oke, ini kameramen saya punya mic rupanya di bawah. Ya terang tidak. Oke, jadi sekarang kita tengok asal kereta ini adalah masalah relay sahaja. Tapi kalau didengar bunyinya dia bunyi juga. Jadi sekarang kita masukkan ini relay yang bagus. Tadi relay yang tidak bagus sudah tadi tidak hidupkan. Kita masuk relay yang bagus nih. Jadi simpan-simpanlah relay di kereta kamu nih kalau ada. Yang mahal itu adalah bukan duit tapi adalah jujur. Saya boleh cakap dengan orang ini paling kurang pun magnet rosak, boleh jadi juga. Kompresor tak jalan, tertinggal tadi perkataan magnet. Oke, kita masuk fuse relay yang baru. Barulah kita start engine. Adakah kompresor jalan? Oke, on aircon. Oke, kompresor jalan. Oke, mungkin ada cakap tukar jalan relay senang. Ini kita bahas sekiranya berhadapan dengan situasi-situasi yang luar jangka. Kadang-kadang kita cakap relay masalah, bukan juga. Tapi bila kita bagi diagram seperti mana yang di hadapan saya nih, insya Allah boleh mengatasi masalah blower, boleh mengatasi masalah resistor kalau rosak, boleh mengatasi masalah aircon yang berkaitan dengan sistem aliran aircon nih. Coba kita di sini semua. Jadi inilah sekali lagi kameramen kasih rapat-rapat dia, kasih ikut. Oke. Supaya nampaknya ini diagram tidak ada di dalam apa? Lukisan ini tidak ada di dalam Google dan YouTube tiada. Ini saya buat pakai kepala otak saya. Jadi kalau mohon maaf kalau ada yang terkurang, boleh di komen di bawah. Kalau ada yang salah dan silap, itu kelemahan saya sendiri. Kalau betul itu harap di share ataupun subscribe. Semoga ilmu yang baik ini kita boleh berbagi-bagi kebaikan dengan orang lain. Oke, jadi itu saja penggambaran pada hari ini. Berapa menit sudah kameramen? 29 menit, Masya Allah. Jadi orangnya tidak tahu, oke? Ini orangnya, oke, ini orangnya. Tidak ada saya bayar dia, supaya dia bilang ini saya kasih rosak sengaja baru membuat penggambaran. Ini memang betul-betul real lah. Jadi masalah kereta ini hanya masalah kompresor. Betul bang? Betul lah? Kasih tengok dia. Mana tahu dia bilang aku bayar dia? Ada saya bayar kan? Ada kan? Supaya kasih naik subscriber. Tiada kan? Jadi
Ini saja. Jadi kita dengar, mana tak ada orang yang bercakap, coba cakap bang apa-apa. Bercakap pasal kereta ni kah? Komen-komen sikit kah? Bagaimana kita cek di kereta? Macam mana abang datang kah? Cerita sikit 1-2 menit sebelum kita tamatkan. Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Sebelum saya beritahu saya berterima kasihlah kepada TM Auto Workshop berkenaan perkongsian ilmu berkenaan kerosakan, jenis-jenis kerosakan yang saya alami inilah. Kalau ikut betul tadi, saya pun sebenarnya tidak tahu juga apa masalah dia. And then bila abang ni cerita tadi pasal apa satu persatu jenis kerosakan, dari mana punca kerosakan, arahan diterima dari mana kepada mana, baru saya paham lagi. So saya berterima kasih dengan kepolisian. So kadang-kadang ada bengkel yang lain tu dia tidak suka kongsi yang ilmu begini nih. Jadi nanti orang mungkin nanti dia datang datang balik gitu. Jadi kalau saya sangat rekomen lah bengkel 3M maksudnya. Terima kasih. Ada dibayar kau? Ada. Oh, tidak dibayar ya? Terima kasih bang. Oke. Jadi terima kasih kepada abang apa nih nama? Nurul Fakri. Terima kasih Nurul Fakri. Muka nama macam perempuan, dia memang bagus suaranya. Nurul Fakri. Tengok thank you Cik Nurul Nurul Fakri ya. Kerana datang ke WhatsApp saya dengar dia direkomen oleh kawannya, betul? Daripada kawan rekomen, jadi kita cek satu-satu guys, ada pressure switch oke, wiring oke, kita scan tiada fault code, boleh jadi gila kita. Tes tes to relay ada juga bunyi taktuk-taktuk. Jadi orang saya tadi lama juga dia mencari, saya balik pada basic yang saya ajar tadi. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah. Jadi kameramen sudah nampak kata dia jalan tuh kompresor tadi, ya. Kompresor sudah jalan, dia cut off pun bagus, ya. Jadi dia punya masalah hanya relay saja. Tidaklah semahal mana, tidak payah bayar 2.000. Kalau dia mau sedekah saya 2.000 pun boleh juga. Ya, PCB rosak kan? Paling kurang pun magnet 300 lah satu set. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share. Sebab apa? Bukan semua orang boleh datang pergi bengkel saya. Tapi insyaAllah bila kita share dengan orang, ilmu ini akan sampai kemana-mana penjuru pun. Jadi tekan saya like itu, share, subscribe, share dengan sebanyak mungkin tentang masalah-masalah kereta. Mungkin ada di kalangan kita yang tidak berkesempatan untuk datang ke sini. Mungkin faktor jarak ataupun faktor masa. Jadi dengan ada ilmu ini dia boleh tengok-tengok dulu saya punya channel. Ya, bukan pandai ya. Sekali lagi saya tegaskan sini, saya bukan pandai. Walaupun orang yang datang pasal kompresor, tapi saya bahas juga blower, saya bahas juga itu sekali fan motor. Supaya bila ada masalah nanti boleh rujuk balik diagram saya. Ilmu ini tidak ada di mana-mana saya tiru. Ini pakai saya punya logik lah, logik akal, apa semua saya gabungan daripada pengalaman dan juga beberapa orang yang mungkin kita grup di dalam tuh kita kongsi sama-sama share insyaallah. Jadi sama-sama kita share lah ilmu ini, mudah-mudahan orang lain mendapat manfaatnya ya. Jadi itu saja setakat ini penggambaran. Sekiranya ada kesilapan mau ataupun kelang kabut, minta maaf sebab benda ini tidak dia spontan. Ya, tidak ada kita latih dulu, tidak ada. Tidak ada juga kita edit nih. Pokoknya hantam sajalah labu. Apa yang termasuk itulah yang realnya sebenarnya. Oke, itu saya sekian. Assalamualaikum. Thank you.